Cuma nibak malam nyoe, tacuba geutanyoe berbicara sedikit dalam waktu yang singkat, juga padat dengan kegiatan geutanyoe masing-masing. Tetapi wadak bila lagée nyan, nyang lôn tuan pribadi lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, mungkin karena teulat trok ataupun lain sebagainya. Dikarenakan lelah, nyang mata teungeut, tableut-bleut na, hai tem göt tableut. Dan siat treuk, insya Allah. Mohon doanya, nyoe ka selesai acara geutanyoe di sinoe. Rencana melanjutkan perjalanan u Abdya karena teungoh na acara di Abdya leuhô. Mau tidak mau payah tabeurangkat malam nyoe, takot nyoe tajak teungoh. Nah, terburu-buru that bak jalan dan na hal-hal yang lain kadang. Nah, cuman bék putôh, bék sampai meulheueng laju-laju. Jadi, ka kheueh tagunakan watée nyang singkat nyoe untuk geutanyoe renungi kembali, mengingat kembali sejarah yang suci yang banyak manusia pada hari ini ingin menzalimi, menghilangkan kebenaran yang sebenarnya ata nyan ka lheueh neutetapkan lé Allah dengan sejelas-jelasnya. Permasalahan nyang na dikeue mata geutanyoe lawét nyoe, nyang na dalam media geutanyoe, di mana-mana uroe nyoe geutanyoe mendengar dan orang bercerita, baik dengan lisan ataupun dengan tulisan, tentang saboh peristiwa yang peristiwa nyan terulang dan terus berulang, baru berhenti watée Allah Taala neuhentikan, yakni jihad fi sabilillah yang mantong berjalan dengan uroe nyoe di nanggroe Palestina, juga di nanggroe Syria, ataupun Suriah, ataupun nanggroe Syam jameun. Dalam Al-Quran, pakon ilée masalah nyan hana selesai-selesai dan han abéh-abéh. Bahkan dari jameun keu jameun, sabe-sabe ata nyan turun-temurun han gadôh. Han gadôh dari keujadian, paling-paling berhenti siat, óh lheueh nyan berlanjut lom dengan kejadian yang sama, dengan peristiwa yang sama. Sebenarnya ada apa dengan Syam, dengan Suriah, ataupun dengan Palestin? Dan ata nyan merupakan bahagian daripada nyang ka lheueh neugaréh lé Allah, geutanyoe ureuëng beriman mesti takeutahui, karena nyan juga bahagian daripada hal yang wajib geutanyoe teupeue tentang masalah nubuah, risalah Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran, meunyoe Masjidil Aqsa ka jelas Allah Taala sebutkan dengan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Nyan berita resmi nyang neuwahyukan lé Allah, nyang keujadian jih adalah masa nubuah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe umat mesti mengetahui dengan sejarah itu, mengenal Nabi bukan dari setelah lahirnya, tanyoe wajéb taturi juga dari sigohlomnya, sigohlom Nabi hadir, sigohlom Nabi lahé, hingga Nabi trok keunoe u dunia, dan hingga Nabi neupuwoe lé Allah, wafeuet kembali kepada hadarat Allah, tinggallah geutanyoe uroe nyoe dalam dunia. Óh lheueh nyan lom, di antara laén, dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Wat-tin, wa turi sinina wa hadzal baladil amin." Wat-tini waz-zaitun, wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Jadi para mufassir, lé ulama-ulama mufassir dan juga para sahabat-sahabat awai, neutin teuh, na meukai-meukai, na peuthai. Óh lheueh nyan, waz-zaitun, boh zaitun. Bahkan lé geutanyoe hana ingin mengenal ataupun ingin mencari tahu kenapa itu ada sebutan, ada apa ikatannya dengan syariat. Peue boh tin nyan rôh dalam masalah agama? Adakala boh zaitun nyan peue rôh dalam aturan agama, peue wajéb tajaga bak tin nyan, Bapak Yai Timoh, payah tahoreumat? Meuseue. Ataupun peue bak zaitun nyan payah tapeuseulamat? Teukeudi meunyoe takoh bak zaitun nyan peue desya teuh? Adakala peue wajéb tapula bak nyan, sibak sapo paleng kureueng i rumoh teuh? Kan nyan nunggu nyang keuneuk peugah. Nyang keuneuk peugah inan adalah di situ cuman sebutan nama dengan dua pohon, yang pohon nyan makhluk daripada Allah, nyang saboh neuboh nan tin, sibak bak kayée nyang neuboh nan bak tin, nyang sibak teuk neuboh nan zaitun. Peue teuma kaitan dengan masalah nyan? Kaitan jih teungku, tin nyan geupeugah lé Ibnu Abbas, nyang dimaksud dengan tin adalah nanggroe Syam, adakala Suriah. Sedangkan zaitun itu sebutan lain kepada Palestina. Man wat-turi sinina, Gunung Sinai, Bukit Tursina. Teumpat jih, walaupun na nyang peugah inoe, na nyang peugah idéh, tetapi sebahagian daripada para mufassir neupeugah, Bukit Tursina nyan saksi sejarah kuasa Allah, mukjizat Nabi Allah, Nabi Musa, watée neupeugah haba jameun, "Wa kallamallahu Musa taklima, wa kallamallahu Musa taklima." Pat iduek Bukit Tursina nyan? Mesir. Na nyang peugah, kon Mesir. Cuman, meunyoe baroe jih, iwoe lam wilayah nyan. Uroe nyoe ka ibagi-bagi wilayah. Dari masa ke masa, bacut, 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 dipeuluwah, peuluwah, peuluwah, peuluwah. Lagée peumeukaran-peumeukaran gampông bak geutanyoe teuh. Awai gampông nyan rhot keu, daerah nyan rhot keupada gampông jih. Kawasan nyan rhot keupada gampông laén lom. Óh lheueh nyan, "Wa hadzal baladil amin." Peue teuma "Wa hadzal baladil amin" nyan, peue teuma maksud jih adalah nanggroe Meukah. Tanah haram Meukah dan juga tanah haram Madinah. Tetapi watée geukheun "Wa hadzal baladil amin", nyan maksud jih Meukah. Artinya, nyan di seputaran nyang ka lheueh neuseubut nyan lé Allah, di sinan kheueh banyak bermula kejadian ketetapan Allah neupeuteutap hal-hal yang terjadi dalam dunia, Awal mula intan nyan ilée. Meuseu taneuk peugah nanggroe Syam. Nanggroe Syam nyan nanggroe bersejarah bagi para nabi-nabi. Trok bak nabi geutanyoe. Sampai ngon dudoe bak para sahabat mantong neubicarakan nanggroe Syam. Nanggroe Syam deungon nanggroe Yunani, Palestin berdekatan. Cuma uroe nyoe ka beda-beda Yunani, beda wilayah lagée tapeugah bunoe. Mesir nyan sit berbatasan. Dari jameun-jameun nyoe teumpat nyoe adalah teumpat penaklukan. Tempat terjadinya ketentuan. Dari masa Nabi Adam trok bak Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, dan untuk nanggroe Palestina nyan ataupun gampông Palestina adakala Masjidil Aqsa, neuboh nan deungon pakon geukheun Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis. Dikarenakan inan bak teumpat nyan ka geutetapkan adalah bumi yang suci daripada kesyirikan. Mandum keupingin memiliki. Meuseu teukeudi Yahudi uroe nyoe, ijih target nyan cit. Keupeue target nyan? Rencana awak Yahudi yang bahwa Masjidil Aqsa nyan akan dijadikan istana agung bagi Dajjal. Percaya nyan. Oleh nyan, si awak Nasrani, ijih pih dipersiapkan tempat nyan untuk treun Nabi Isa. Ngon geutanyoe, geutanyoe ureuëng Islam bagi, hai tanyoe lagée nyang ka tateupeue keudroe teuh. Memang wajéb tajaga tanyoe, wajéb tateupeue, wajéb tatu'oh, leubeh-leubeh untuk taneuk peugah ata nyan bak aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe. Lé awak Yahudi sampai deungon uroe nyoe jih mantong berusaha bacut-bacut dimita syedara nyang bahwa Palestina beserta Masjid Aqsa ineuk peugadôh dari pembicaraan bangsa dunia dan ijih ineuk peugadôh Palestina nyan bahagian penting dalam kehidupan geutanyoe ureuëng Islam. Hai trok bak tingkat Trok bak tingkat lé geutanyoe, pernah watée nyan padum-padum treb nyang ka u likot, dalam buku aneuëk miet sikula, Palestina nyan ka ili daripada peta. Berarti ka ipeugah judul buku Yahudi, ibu kotanya Yerusalem. Palestina nan lé. Palestina ka gadôh. Isengaja nyata nyan. Icetak, isengaja trok bak tingkat u nanggroe geutanyoe ijak mé judul nyan. Meunyoe taiem, berarti gadôh. Ineuk butakan sejarah. Dineuk hilangkan kebenaran yang sebenarnya. Nyan keuh nyang geukheun Israel. Geukheun jih Israiliyat, awak peugét judul yang menyalahi fakta kebenaran yang sebenarnya. Meunyoe dalam bahasa ahli sejarah, geukheun sejarah Israiliyat. Nyang awaknyan balek-balek keudroe. Nyang peugah Nabi, droeneuh Nabi Ayub sakét, trok bak tingkat duroh atawa teulheueb atôt sikrek-krek. Pane na Nabi jeuet sakét lagée nyan? Nyan peunyakét budok na ni. Hanjeuet bak nabi-nabi peunyakét nyang dapat meruntuhkan martabat kemuliaan. Nabi Ayub sakét, sakét. Tapi hana trok bak tingkat brok atawa mulat. Dalam sejarah, nyang na tinggai bak tuboh Nabi Ayub tok dua macam. Teuh, Lidah ngon até, pruet, jantong hana lé, ho ka ipajoh lé ulat. Taci pike deungon pikeran nyang sehat, ék udeb ulôn. Tinggai tuleueng, lidah, aneuk mata hana lé, idong hana lé, unyueng hana lé, sapeue hana lé, nyang na lidah ngon até. Dua macam tinggai bak tuboh Nabi Ayub. Nyan awaknyan tukang peugah. Lé ureuëng geutanyoe hana geurumpok teumanyong, tanyong geu ju. Hireuen geuh tuwoe teuh. Tuwoe tatanyong, man ék nyoe ureuëng mantong. Ka leubeh bak tangkurak. Dan nyang peugah Nabi Syu'aib buta, awaknyan cit. Nyang peugah Nabi Yakub buta, awaknyan cit. Man hana deh Nabi Yakub buta nyan. Hanjeuet buta bak Nabi. Pane na Nabi buta. Man peue cit kareuna neuklik sabe, meunyoe bahasa ureuëng tuha geutanyoe ureuëng Aceh, buet muboh leuek, ha? Muboh leuek mata. Ha, meuasam. Até neukalon agak payah. Ha, dudoe puléh keulayi, ha, deungon meurumpok deungon Nabi Yusuf, yaitu aneuk gobnyan. Nabi Yusuf paih i Mesir. Watée keujadian meugah jameun iboh itiek lam mon lé syedara geuh, nyang kuéh ho itiek. Lam mon, mon nyan na dalam wilayah Palestina uroe nyoe. Dalam Al-Qur'an na saboh surat nyang geuboh nan surat An-Namli. Makna Namli nyan sidom. Pakon sidom roh dalam judul Al-Qur'an? Gura-gura that peugah judul berita Qur'an. An-Namli, Al-Ankabut. Al-Ankabut nyan nan teupeu Spiderman. Bahasa keren uroe nyoe nyan tidak peugah Spiderman, trok bak aneuk miet SD teupeu. Aneuk miet TK teupeu Spiderman. Tapi meunyoe bahasa lôn jameun, bahasa nyang manyak-manyak lôn nyan nyang kamoe geumé daerah Jeunieb geukheun rambideuen. Na hieng mé kamoe jameun na. Nek janek beuneung lam punggong nek teubiet beuneung. Ha, hieng jameun. Ho nyang jeuet jaweueb bi bujambe kling teuboh. Ha, rambideuen. Al-Ankabut. An-Namli nyoe sidom, pakon sidom na berita dalam Al-Quran, sebenarnya semuanya ada. Karena Allah Ta'ala menciptakan semua makhluk lengkap dengan keunikannya masing-masing. Roh berita sidom dalam Al-Quran watée jameun Nabi Sulaiman neupeugah haba ngon sidom. Lam sejarah tanyoe, di antara mukjizat Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba deungon sidom. Nabi Sulaiman nyan soe? Aneuk Nabi Daud. Nabi Daud nyan pat lahé geuh? I Palestina. Sejarah perang Jalut ngon Talut inan i Palestina. Ha. Oleh nyan Nabi Sulaiman i Palestina. Yang neubri kemudahan, neubri mukjizat lé Allah Ta'ala bisa berbicara dengan semua makhluk yang na dalam dunia. Nabi Sulaiman neuteupeue bahasa. Yang dalam sejarah mukjizat Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman neupeugah haba ngon sidom. Pakon neupeugah haba ngon sidom? Watée Nabi Sulaiman teungoh neulewat deungon pasukan, pasukan manusia ngon kuda, geuneuk jak bak saboh teumpat dalam perjalanan, meukaleueng ngon sidom. Nabi Sulaiman deuh neukalon. Oh, Nabi Sulaiman hana deuh neukalon, tapi deuh deungoe su dudoe, óh watée deuh deungoe su nyan neupakat beurhenti siat. Ha, ipeugah lé sidom, kajak beubagaih, teuntra Sulaiman teungoh lewat. Tanyoe nyoe makhluk nyang céb. Hana deuh ikalon lé awaknyan. Meunyoe teukeudi hana tajam tajak, nyoe meugileue hana pat tatuntut. Meunan-meunan lah ipeugah lé raja sidom, lé panglima. Watée deuh geudeungoe sidom ka gabuek bak iplueng ineuk koh jalan, ineuk trön dalam saboh alue jak mita ie. Di Palestina na saboh alue nyang geuboh nan Wadin Namli. Ha. Wadin Namli nyan di Palestina. Bahagian dalam nanggroe Palestina. Wadi Namli artinya alue sidom. Pakon geukheun alo sidom? Karena sidom iteubiet lam kiek batée jih, ineuk treun keudeh blah deh, ineuk jak lam alo, ineuk mita ie, ineuk mita lupi. Deuh neudeungoe lé Nabi Sulaiman beurhenti, geuyue treun siat. Geuyue hentikan perjalanan tentara, geutanyong pakon, na sidom teungoh lewat. Pat, ya Rasulullah, geupeuleumah lé Nabi Sulaiman. Man pakon, ya Rasulullah, ijih iyue karat para sahabat ngon-ngon jih, bék meugileue buet geutanyoe. Nyan keujadian di Palestina. Rata sudut nyang na di Palestina nyan, nyan dalam keujadian keuhidupan seujarah, nyang seujarah nyan pernah, putra na nih, pernah teujadi bak nabi-nabi Allah. Nabi Ibrahim, kuburan geuh di Palestina, Hebron. Ha, bahkan na bak-bak kayée sibak inan. Ha, óh lheueh nyan lom, soe Nabi Zakaria, Nabi Lut jeumeuh. Kana tadeungoe teuh kaum Nabi Lut. Watée Nabi Lut neuyue teubiet lé Allah teungoh malam, karena óh watée keujadian bak watée nyang sunyi bak malam nyan, Allah Taala geuneuk gom, geuneuk peutreun azeueb seudahsyat-dahsyatnya, geuneuk tuka ureuëng. Putra geuneuk tuka ureuëng, geuneuk balek bumoe. Bak daerah tinggai kaum Nabi Lut. Ho geujak Nabi Lut? Arahan malaikat Jibril, Nabi Lut beserta orang yang beriman geuyue teubiet, geupeutunyok, neuarahkan lé malaikat Jibril neuyue langkah u Palestina. Nah, makanya Palestina nyoe geupeugah nanggroe nyang beutôi-beutôi beureukat. Nah, nanggroe para nabi-nabi, nanggroe para nabi-nabi dan nanggroe para rasul-rasul. Trok bak tingkat Nabi geutanyoe neubeurangkat dari Mekah menuju Palestina. Yang ditujukan u Palestina adalah Baitul Maqdis, borojih watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Dan para sahabat-sahabat sangat menghormati itu. Abu Bakar, watée jameun Nabi neukirém teuntra, Nabi ka wafeuet, Abu Bakar jeuet keu khalifah, peumimpin. Nabi na neukirém teuntra, artinya teuntra Islam. Oh, ka awak setel ni. Oh, ka mana? Ka lewat setel lah. Jadi, óh watée na puna ni, Abu Bakar neupimpin ureuëng Islam, padahai di nanggroe Mekah, nanggroe Madinah meulimpah jai peureulée ureuëng untuk jak peuaman awak murtad watée nyan. Neukumpulkan ubena keukuatan lé Abu Bakar, nyang hana neuyue balek, nyang hana neucabot, adalah teuntra nyang neukirém lé Nabi u nanggroe Syam untuk peunaklukan bangsa Rom. Nah, bangsa Rom, nah, dudoe trok bak tingkat puna nih, perpanjangan penaklukan nanggroe Rom, penaklukan kali yang selanjutnya, karena inan ku awak carong-carong tu. Nah, seperti Yahudi-Yahudi tu inan. Nah, carong-carong dah awaknyan. Meunyoe dalam sejarah, hai na tadeungoe sejarah, kan sejarah jauh that, sejarah yang terjadi dari mulut ke mulut yang geupeugah bak pendengaran sampai uroe nyoe, meunyoe taneuk deungoe, na pat tadeungoe na media. Watée jameun Presiden B.J. Habibie geujak kuliah di Jerman, gobnyan di Asia, sabe-sabe juara sa. Dudoe tijak sikula keudeh u Jerman, hana jadeh lé nyang juara dua, juara sa, juara lhée meunbak. Ha, nyan bak pukon bak fakultas, bak rumoh sikula gobnyan jak sikula. Ha, lam lokal gobnyan na awak Yahudi dua droe. Awak Yahudi juara sa, juara dua. Gobnyan tapi juara lhée. Ha, ék geutandingi IQ awaknyan. Bak saboh watée, gobnyan neuteumanyong. Ha, meunyoe dalam sejarah nyan droe geupeugah teuka geuwoe Indonesia. Ha, geubuka keuhebatan jeniusnya pikiran awaknyan. Ka lagée nyan neubri lé Allah. Ha, dari jameun keu jameun. Karena si awak carông, dari keuturunan-keuturunan jameun carông awaknyan. Ha, sabab donya nyoe, nyang ék pimpin donya nyoe, dua boh bansa sagai. Arab ngon Yahudi. Tanyoe ureuëng Indonesia, ureuëng phon tapajoh. Ha, sing. Nah, meugampông tanyoe kaco di teupimpin. Jurông dawa. Ha? Pakon? Hai, keu abah nyan. Vitamin han sép tanyoe. Ha, aneuk manyak kureueng gizi hidup. Ha, brat that teumike, masab lam mata teuh. Karena kan kapasitas. Ha, tanyoe lagée na droe ya ju ilée. Ya awaknyan pih lagée nyan ju. Lé presiden geutanyoe nyang geutanyong, geutanyong, geutanyong sabe-sabe putra rahsia awak kah sampai awak kah carông geutan. Ineuk peugah, namoe, hai peugah, pih hamoe, karena ka jeuet keu ngon, treb, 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 ipeugah tu. Bak saboh watée, imeungaku lé Yahudi nyan. Rahasia kamoe kuat dalam hafalan, kuat dalam ingatan. Di kamoe poh 3 malam kamoe beudôh. Awak kajak keudeh. Kamoe baca Al-Quran. Putra nyang ka baca, putra nyang muda, oh, nyang meurumpok. Hana meuci-meuci dah, tabai jih ka Islam, Yahudi. Tapi Yahudi nyan mandua ya hafai Quran. Karena dalam adat tajak meuseubab medi, tatanyong bak ureuëng-ureuëng laén nyang muphom-muphom, ya ahli-ahli hikmah. Beudôh teungoh malam, manoe teungoh malam, jeuem-jeuem poh 3 nyan. Nyan keukuatan badan geutanyoe normal balek, peredaran darah geutanyoe paih lom. Oleh nyan, yue baca Al-Quran karena getaran lidah watée tabaca Al-Quran dapat melancarkan semua, puna ni, saraf-saraf geutanyoe lancar bandum, oleh nyan sel-sel nyang na dalam darah tanyoe nyang hana sehat, nyan ata nyan angoh ancu ngon Al-Quran. Sehat darah. Mai tanyoe bukan bangai-bangai dah, han Fatihah beda teteh lewat. Beda teteh peugah lain. Malée geuh B.J. Habibie watée nyan, Allahummaghfir lahu. Watée awaknyan ipeugah ya hafai Quran, pat nyang geuyue hafai jeuet. Mandua, carông memang awaknyan. Carông awaknyan. Mai meuiman hana. Lagée ureuëng hana geupatéh dokto, ubat jih ju. Ha, dokto hana geupatéh nyan, tapi ada sakét geuh, ubat gabloe. Rumoh sakét hana geujak. Ha, geupatéh ju. Ha, hana geutem peugah haba gét-gét. Oh watée keujadian bak uroe nyoe, tanyoe beupijak daripada awai-awai. Nyan nanggroe nyan Syam, Mesir, Palestin, Libanon, uroe nyoe nyang dalam kawasan toe-toe nyan, jiran-jiran nyan, ka sepakat ureuëng-ureuëng awai geuboh nan bumi para nabi, bumi para rasul, bumi para aulia, bumi para syuhada. Oh watée pembebasan Baitul Maqdis, karena nyan rebutan. Rebutan bagi semua pihak nyang na bak sagoe nyan. Trok bak Salahuddin Al-Ayyubi. Dalam sejarah, beliau nyang ka dudoe kan? Lheueh khalifah-khalifah, ka abéh Saidina Umar, ka abéh Saidina Utsman, ka abéh Saidina Ali, nyang jak cok aneuk gunci Baitul Maqdis, Saidina Umar baru jih. Awai bak jaroe awak nanggroe Rom, bak jaroe awak Syam. Kaum Rom. Bak jaroe awaknyan. Geujak peubeubaih. Bak masa Saidina Umar, geujak cok aneuk gunci. Al-Faruq itu, beliau bisa memisahkan semuanya dengan maunah Allah. Ketekunan, kemuliaan, takzim beliau hingga turun-temurun. Bak masa Salahuddin Al-Ayyubi nyang tapeugah tingkat-tingkat, beliau juga pernah menaklukkan kembali, geurampai kembali bak jaroe musoh Allah, tepat bak 27 Rajab, bertepatan dengan tahun Isra Mi'raj, Salahuddin Al-Ayyubi bukan kebetulan, tetapi takdir Allah, memang Baitul Maqdis itu adalah tempat nyang neupeuseulamat lé Allah. Kabeh deungon uroe nyoe. Ha, nyan meunyoe teukeudi taneuk kalon. Takalon seujarah céb, takalon bacut-bacut sapat, supaya lé geutanyoe bék peunasaran teuh. Pakon inan Palestina nyan, inan nanggroe Suriah nyan prang sabe-sabe. Pajan beurhenti kiamat teuh. Nyan na, cuma tanyoe ureuëng Islam di mana pun berada, tanyoe geuyue dukung, geuyue peuna tanyoe, geuyue peuna peujuangan. Han trok tajak, na doa. Leubeh bak doa, na teunaga, geubantu ngon teunaga. Hana teunaga, harta teuka na bacut-bacut sapo. Geuyue seurahkan harta geutanyoe untuk membela agama Allah, kirém keupada ureuëng nyan. Teuma na ureuëng peugah Hamas nyoe, Hamas jih hana jeulaih awaknyan. Awak peugah hana jeulaih, beu jiteupeue WhatsApp. Nah, nyang meutatanyong putra arti Hamas pih hana jiteupeue jih. Bék latah geutanyoe. Tamu media nyoe bék latah, pareksa beutôi. Nyan Hamas nyan adalah pejuang militan yang merindukan syuhada. Peugah lé ureuëng, nyan awak Hamas nyan keuh tukang peureuloh awak Palestina. Nyan nyang peugah nyan tu cara Yahudi. Kaum pengkhianat, nabhai. Nyawöng-nyawöng awak nyang bahkan na nyang peugah lom keutuduhan murahan. Hamas nyang peugah, nyan awak nyan awak dilantik lé awak Israel. Ibi bu lé Israel, ibi gaji lé Israel, yue timbak Israel. Man tapeuteh. Tiyue peugöt. Nyan timbak-timbak roket lé awak Hamas nyan, roket ibi lé awak Israel. Tiyue timbak barang-barang gaho jeuet. Asai beukeunong Israel. Hai, iya. Agak hana jiteupeue peugah laén. Biasa dalam dunia. Tetapi lé geutanyoe bék gadôh keujujuran até. Bék gadôh keujujuran, keuyakinan. Ureuëng nyan meusti na beuna dalam ingatan geutanyoe. Meunyoe taneuk peugah teungku luwah that dan panyang that. Sampai maté Jut Majut singoh mantong lam kawasan nyan. Watée Jut Majut, lagée geupeugah dalam Al-Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard," dalam surat Al-Kahfi. Nyang keujadian pajan? Watée ka seuleusai maté Dajjal, neupoh lé Nabi Isa, Nabi Isa neupeutreun keulayi lé Allah, pat lahé Nabi Isa nyan lé? Di Palestina. Nabi Zakaria inan cit. Nabi Adam phon geutreun keunan. Hana nabi nyang hana jak u Palestina. Beukot, karena mandum nabi, mandum umat, mandum para rasul na geuseumayang. Kiblat gobnyan teutap Baitul Maqdis. Trok bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Bahkan na meuseujid saboh, artinya teumpat Nabi seumayang. Ha, di masa droe Rasulullah. Ha, Nabi papa nyang seumayang Nabi, watée Nabi ka wafeuet, dudoe teumpat nyang Nabi seumayang nyan sebagai tanda yang bahwa di sini ataupun di situ Rasulullah pernah melakukan salat walaupun dua rakaat. Bahkan salat fardu meuseujid nyan intang nyan na meuseujid uroe nyan. Ha, nyan meuteuk keudeh tajak, tajak u Mekah, tajak keudeh u Madinah, tajak keunan lam kawasan nyan, tajak meuseujid. Lagée sampéng Masjid Madinah na. Di sampéng Masjid Nabawi, na seumeujid na lhée boh. Seumeujid Abu Bakar, seumeujid Saidina Ali, Keu Masjid Al-Ghamamah. Ha, meuteuk teukeudi tajak blah nan Masjid Madinah, blah nan Masjid Nabawi, hai teuh Masjid Madinah. Ha, talingkeue blah nyoe, ha, lingkeue pageue, ha, rot binéh nyan tajak bak sagoe nyan, ha, Masjid Ghamamah. Óh lheueh nyan, u sampéng nyan, ukeue nyan Masjid Abu Bakar, blah nan, ha, bèk na ngieng inan, blah nan. Ha, artinya meunan kira-kira. Nyan blah nan Masjid Ali. Pakon rumoh ureueng nyan inan. Meuteuk lagèe Madinah nyang geuboh nan Masjid Ghamamah nyan, pakon neukheun Masjid Ghamamah. Watèe Nabi neuseumayang jeumeuet inan hana masjid. Teungoh Nabi seumbahyang, seumayang bak watèe uroe, uroe meulimpah tarék, begitu Nabi neudong neuseumbahyang, ibeudôh awan di ateueh peurintah Allah. Neukirém lé Allah Taala awan untuk neuyue peulindong Nabi bèk keunong cahya mata uroe. Ghamamah nyan arti ghamamah awan, mendung, rumbon. Ha, awan nyang tebal. Geukheun Masjid Al-Ghamamah, masjid yang ditutupi awan. Artinya Nabi jameun inan seumayang ipadok lé awan. Na masjid saboh nyang geukheun Masjid Zilkiblatain. Masjid dua kiblat. Kiban masjid dua kiblat, inan bak seumeujid nyan Nabi jameun neuseumayang, watèe ban-ban peurintah seumayang, Nabi neuseumayang neuhadap keudéh u Baitul Maqdis. Dudoe treun ayat, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Óh watèe dudoe, barô Nabi neuhadap u Masjidil Haram. Artinya hadap Ka'bah lah. Nyan bak teumpat Nabi seumayang, neukheun Masjid Dzil Qiblataini. Artinya ini masjid adalah masjid dua kiblat. Pakon geukheun seumeujid dua kiblat? Dulu kiblat Rasulullah ke Palestina ataupun ke Baitul Maqdis, oleh nyan dalam teumpat nyan cit, watèe neubalek lé Allah Taala neuyue hadap kepada Masjidil Haram, Nabi mantong bak thon. Artinya nyan masjid nyan hana neureuloh lé, nyang geukheun Masjid Dzil Qiblatain. Ha, hai watèe Nabi di Madinah, ha, Nabi neuseumayang, ha, sigohlom Nabi neuseumayang di Madinah, seumbahyang nyan ka awai. Ka awai geupeurintahkan untuk geulakukan watèe Nabi mantong di Meukah. Sabab peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi gohlom hijrah ke Madinah. Ha. Makanya lé geutanyoe, ata nyoe payah tapeutreun turun-temurun nyang hana gadôh. Meunyo hana soe lawan watèe nyan. Watèe dihapus Palestina daripada peta Jazirah Arab, meunyo hana soe beudôh, hana teliti, hana soe peureumeut, memang hana lé. Trek-trek gadôh aju meugantoe generasi gadôh, meugantoe generasi gadôh. Lagèe awak nyang peugah ladôm na, hana payah khanduri mulod, bak nabi-nabi hana, pai teupeue jih pajan iku. Hai hana pulan, hana pulen, hana nyoe, hana jih. Bak jih hana, bak gob duek. Dan itu peue jih. Nyang tujuan neuk peugadôh. Meunyo hana soe peugah-peugah, ata nyan bi gadôh. Lagèe ureueng peugadôh seujarah droe keudroe, hana soe peugah lé seujarah nyang seubeunarnya dari thon padub, bak thon pulan, soe pimpinan, peue teuma geupeulaku. Hana soe ingat ata nyan, sehingga bansa geutanyoe ladôm, bahkan kon ladôm, rab mandum teuh. Kon rab mandum, saban teuh. Hana teupat teumanyong lé. 350 thon prang, nyan hana soe ingat teupeu. Kiban Aceh nyang seubeutôi. Sampai jeurat-jeurat nyan hana meupanamponan ilée. Beulanda hantak ngon singoh, mantong musoh. Lam tanoh nyang éh nyan, kaphé Beulanda nyang maté di Aceh, na nan ni, na nan yah inan, pangkat-pangkat empat. Batée jeurat laén nyang ubé-bé raya gohlom trok Beulanda, nyan hana soe teupeue. Pakon? Hana soe ingat, pakon hana soe ingat? Hana ureueng. Ha, Beulanda jih na ikeubah seujarah inoe, karena nyan keubanggaan ni. Hai kirém péng. Nah, yue peugah po nyoe, yue peugah po jih, dan na ureueng jaga, ramé tucoi. Ha, man di nèk geutanyoe, ureueng nyang ka meuninggai-meuninggai, ya, hana lé teucok ka abéh meuninggai. Mai tanyoe soe, aneuk manyak itoh lé ujeuen. Ban lahé jih taplueng-plueng aju. Nyan gasa teungku tapeugah. Supaya lé geutanyoe ngat muphom, ngat tatem jak mubacut. Lôn seucara pribadi watèe nyan, watèe 3 thôn padub hana teuingat lôn lé, bak jak peugah-peugah Palestina nyan, ka ipeugadôh lé Israel, meumasalah. Sabab na percetakan besar yang memang dicetak inoe di Indonesia, watèe tapeugah ata nyan, óh watèe dudoe, ikira geutanyoe mencemarkan perusahaan gob, mencemarkan nama baik dan lain sebagainya. Ha, ka pulan, ka pulen, tapi meunyo hana icabut buku nyan, mungkin na demo. Kadang-kadang sidroe darah-darah. Disebabkan ureueng ka reusah. Phon ilèe risih, dudoe reusah. Watèe ka brat reusah, rusuh. Watèe ka brat rusuh, ka payah mé peumadam. Nyoe sigohlom keujadian lagèe nyan pagi, maka terapkan dalam ingatan geutanyoe. Peugah bak aneuk geutanyoe, nyak Palestina nyan tanoh Nabi, Rasul, Palestina adalah teumpat geuseumayang Nabi geutanyoe jameun watèe malam Isra Mi'raj, wajéb tapeuseulamat, hareuem kafé mat-mat meuseujid nyan. Ka rô darah neuh. Beukatem rô darah bak kapeuseulamat agama Allah. Nyata ini peugadôh. Tapi hai pok-pok. Nama deh kanjé timbak? Hana timbak, hana yak pok, hana yak bom teumeuji nyan. Peugöt, karena sama-sama jaga. Tamong dalam, biar jeuet pintoe ngunci. Watèe geutreun Nabi Isa jameun. Watèe geutreun Nabi Isa singoh. Pajan geupeutreun? Watèe ka trok watèe treun. Nyoe pat keu Nabi Isa? Di langèt nyang keupeuet. Pakon Nabi Isa trok bak langèt keupeuet? Geuyue yak cok lé Allah bak malaikat Jibrail. Pakon jiôh that geujak som lé Allah? Ineuk poh lé awak Yahudi watèe. Ineuk poh lé awak Nasrani. Pat keujadian Nabi Isa ineuk poh? Di Palestina. Teungoh geupeutreun, geupeutreun bak that. Ha, neupeutreun di nanggroe, ha, Suriah geupeugah di Menara Putih. Óh lheueh nyan, ha, geupoh dajeue lé Nabi Isa di Palestina, di Hebron. Bak pintoe geureubang, nyang tang nyan geutak ai, paih lheueh seumayang suboh, beungoh treun Nabi Isa, langsong meuurusan, hana treb that gak teutot. Meuseu singoh beungoh, iteubiet singoh beungoh dajeue trok keunoe Palestina. Malam nyoe, eunteuk rab suboh, Allah neuyue jak intat Nabi Isa bak malaikat Jibril bak thon. Lheueh seumayang suboh, Nabi Isa seumayang, Imam Mahdi dan imum, mandum ureueng Islam watèe nyan seumayang inan dalam Masjid Al-Aqsa. Lheueh seumayang, karu nyang na lam seumeujid, kareuna geuteupeue dajeue ka na i luwa. Neuteubiet Nabi Isa, neutarek peudeueng, lheueh geuteumanyong sikrek dua, inan geupoh. Di Palestina. Makanya, óh watèe uroe nyoe, ha, tanyoe paleng kureueng beutatem meudoa lah. Ha, paleng kureueng doa nyang tabaca nyan, "Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad." Ha, Allahumma farij, ha, ala ummati Sayyidina Muhammad. Nyan ka takheun keu mandum-mandum. Ha, nyang hana jeuet takheun ngon bahasa Arab, takheun ngon bahasa Aceh. Ya Allah, neupeuselamat, neubantu. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal yahudin. Ha, Allahumma a'izzal Islam, ha, wal Palestin. Ha, óh lheueh nyan wa baladil muslimin. Keu hanjeuet ngon bahasa Arab, takheun ngon bahasa Aceh. Nyang ata nyan, hai syedara meutuwah, teungku-teungku banmandum, tanyoe beutateupeue, beutamuphom. Ha, Nabi Ibrahim, tanyoe tateupeue kiban keuhidupan Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, óh lheueh nyan Nabi Zakaria, Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Ha, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, nyan nyang lahé di Meukah. Ha, bak watèe nyan sekitar-sekitarnya. Maka nyang ka geuseubut, "Waturi-Sini, wattini waturisin, wa hadzal baladil amin, wattini wazaitun, waturisin, wa hadzal baladil amin." Watée singoh bak ujong donya, dah bak ujong donya, ka keuneuk habéh, filem donya ka keuneuk seuleusai. Nabi Isa nyan lheueh poh dajeue aman suasana. Hana treb lé ama nyan iteubiet dajeue. Apa kan iteubiet Juj Majuj, dajeue ka maté. Lé iteubiet Juj Majuj, hai jak Juj Majuj. Lagée buet droe jih. Oh, ya ijak ipajoh peue nyang na nyan ukuran tajam meuracon geupeugah. Lidah Juj Majuj nyang geukheun mufsid, geukheun keu jih mufsidina fil ard. Meunyoe ipajoh ôn kayée nyan lé Juj Majuj, nyoe ukeue-ukeue ibrok. Lidah jih leubeh tajam bak lidah kaméng. Meunyoe ijieb ié lé Juj Majuj lam krueng, tho ié krueng. Nyan ban rusak. Geupeurintah watée nyan lé Allah bak Raja Dzulkarnain neutreun malaikat Jibril, neuyue jak kurong Juj Majuj nyan, mantong teukurong hingga ngon uroe nyoe. Ha, watée trok, watée teubiet, teubiet nyan. Awaknyan meukurong dalam saboh gunong nyang hana ituho rot, ho teubiet. Jadi Juj Majuj nyan bansa raksasa, manusia jih. Ha, tapi tidak ada kuasa bagi seorang pun untuk membunuhnya. Mangkiban cara maté Juj Majuj, óh watée dudoe jih watée itreun keunoe dalam donya, ureuëng ka aman suasana. Ha, Nabi Isa mantong na, Imam Mahdi mantong na, dakwah berjalan, ureuëng ka geuibadat lom. Ha, watée dudoe-dudoe jih ka teunang-teunang bak-bak kayée ka udeb keulai. Ha. Teubiet Juj Majuj, ipeugot lagée jameun lom. Watée ka abéh ipajoh makanan nyang biasa jeuet jipajoh, dudoe hana jiteupeue pajoh lé. Watée hana jiteupeue pajoh lé, pajoh binatang nama. Nyang binatang peuliharaan geupeugah, dumpeue ipajoh. Pam tuléh nyan biak, nyang bak kitab ikeue nyang teungoh, nyang na ikeue lôn nyoe. Ha, nyoe teungoh tapeugah seujarah nyan. Ha, buku kitab nan nyan, kitab Tanwirul Qulub. Ha, meunyoe dalam hadis Rasulullah nyang neutuléh inoe dalam kitab nyoe, "La tadhhabud dunya wa la tanqadi hatta yamlika rajulun min ahli baiti, yuwati'u ismuhu ismi, wa fi riwayatin wa khalquhu khalqi." Neupeugah Nabi, hana gadôh donya, artinya hana kiamat. Hana jadi kiamat, hana teujadi keuteuntuan bak na kiamat, sehingga hatta yamlika, sehingga dipimpin oleh sidroe ureuëng agam daripada ahli baitit, daripada ahli rumoh lôn, artinya aneuk keuturonan lôn, cucoe lôn, Nabi peugah, nyang lé cucoe gobnyan ismuhu ismi. Siapa nama dia? Nama beliau siapa? Lagée nan Nabi Muhammad nan. Ha, bentuk tuboh gobnyan bagi lagée bentuk tuboh Rasulullah. Gelar gobnyan soe? Al-Mahdi. Ha. Nyan lah hadis Nabi ka lheueh neupeugah teuntang Imam Mahdi dengan Al-Mahdi. Nan gobnyan Muhammad. Muhammad bin Muhammad, ayah gobnyan pih nan Muhammad cit. Bentuk gobnyan lagée bentuk tuboh lôn nyang paras rab saban, dumpeue rab saban. Ha, tetapi han saban that, sabab jasad Nabi nyan, tuboh Nabi han sama that dengan ureuëng nyang laén, tapi mirip-mirip na. Ha, hampir menyamai. Ha, segala sesuatu, nama-nama saban. Ka gampông Imam Mahdi nyan. Nyang jeulaih kon bak awak nyoe peugah. Ha, nyoe na meugah-meugah Imam Mahdi, ha, ka trok u Aceh. Ha, teungoh pula-pula bak bi pat. Na meugah meunan. Óh lheueh nyan na peugah na meugah lé pat bak sagoe jih, kon bak bi geupula, bak seutui. Haba bangai. Nyang Nabi peugah, hadis na, dumpeue na, peue atra tanyoe nyang ragu teuh. Ka lheueh neupeugah nyang bahwa Al-Mahdi, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam, akhraja Rawayani fi musnadihi wa Abu Naim an Hudzaifah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Mahdi rajulun min waladi, launuhu launun Arabi, wa jismuhu jismi Israili, ala khaddihil aiman khalun ka'annahu kawakib durri yamli'ul ard adlan kama muli'at jaurun yurdi fi khalqihi ahlal ardi wa ahlas sama hatta taira fil jaufi." Rawahu Ahmad. Nyan hadis nyan tentang Imam Mahdi. Ka lheueh seuleusai nyan mandum, teubiet jeuet maju, ka ipajoh binatang. Watée binatang pih hana lé hana jiteupeue pajoh, ka imita ureuëng. Deuk ai. Sabe keudroe-droe awaknyan, imeujaga-jaga. Watée ka dipeugét keurusakan nyang luar biasa, neupeurintahkan lé malaikat di ateueh peurintah Allah, neucoklah ureuëng beriman watée nyan, nyang na bak masa nyan, neupimpin lé Nabi Isa ngon Imam Mahdi, neuarahkan ureuëng ho geuyue ék, geuyue ék di ateueh Bukét Tur Sina. Ka Bukét Sinai lom. Watin, watun, watini wa zaitun, wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Singoh, ureuëng seulamat ék ateueh Bukét Tur Sina lom. Soe nyang pimpin, soe nyang yue ék? Nabi Isa. Nyan inan teumpat nyang paleng aman. Jadi, jeuet majut hana iék keunan. Watée han jeuet iék keunan, han jeuet ipoh ureuëng meuiman watée nyan. Jadi, kareuna hana soe poh awaknyan, kheun lheueh buet awaknyan maté meupoh-poh sabe keudroe-droe geupeugah. Pakon meupoh-poh sabe keudroe-droe? Tuleueng-tuleueng binatang, tuleueng unta, tuleueng kubiri, tuleueng nyoe, tuleueng jéh nyang lheueh ipajoh lé awaknyan ka meusipreuk ateueh bumoe, watée dudoe jeuet iteubiet peue jeuet keu langong. Iteubiet teulat-lat tu, iteubiet ulat. Nyan teuka göt droe, khép donya hana tho, hana tho keuneuk lawan. Taneuk boh bangke hana tateuho boh. Watée lam teungeut nyan, ibeudôh ulat, ibeudôh putra nan ilat-lat, itamong lam idong jeuet majut, itamong lam punyueng jeuet majut, keuneulheueh buet meuhangöm itreuk. Hana iteuoh suet ulat ka leupah itamong dalam. Keuneulheueh buet, awaknyan icok keusimpulan, iyue peuteubiet lat-lat lam punyueng jih, iyue bangon. Kiban cara kupeuteubiet? Icok aneuk batée, ijok iyue poh ulat. Maté ipoh ulat deungon kan beureutoh ulée, nyang keu nyan maté mandum. Keu leubuet maté sabe keudroe-droe, deuh maté awaknyan khép donya hana tateuoh peugah. Meudoa lah ureuëng ramé-ramé. Ha, neupimpin lé Nabi Isa, ha, lé Imam Mahdi watée nyan ureuëng kheun amin mandum, nyang beriman-beriman, ha, geulakée bak Allah untuk neupeugadôh bala nyang teujadi nyang meunyakiti ureuëng bak watée nyan. Kiban cara neupeugadôh lé Allah? Kon neupeugumpa bukah tanoh, iuet bangke nyan mandum, tapi Allah neupeutreun ujeuen seulebat-lebatnya. Ha, neupeutreun ujeuen lé Allah Taala ubé raya, treb ujeuen itôk, dudoe jeuet keu banjir. Watée jeuet banjir, ubé na bangke jeuet majut dan nyang khém-khém nyan, ha, lanoh-lanoh nyan dum, ha, iangkot lé ié hana tateuho hôi ba. Ka aman padum treb, ha, masa nyang ureuëng nyan idéh, neupeugah leubeh kureueng mandum beurlaku antara 40 uroe keu 40 uroe. Ha, teuma 40 uroe nyan peue bit 40 uroe ataupun kinayah, wallahu a'lam. Ha, hana tateuoh. Naudzubillah min dzalik, tameudoa bék tareumpok eu ré tanyoe-tanyoe. Hana payah talantik ré droe teuh. Lôn bah jeuet keu pasukan Imam Mahdi mantong. Guna ni, watèe tapeugah, lôn nyoe kumeudoa beupanyang umu ku, lôn hawa ku beujeuet keu teuntra Imam Mahdi. Kok kon teuntra Imam Mahdi, kok jeuet keu teuntra Dajeu bagi. Ha, ingat deh. Sabab Dajeu Imam Mahdi meusigoe. Meusigoe teubiet. Lagèe ureueng kheun na, hawa teuk. Na meujeuet na donya nyoe beulagèe bak masa Rasulullah lom. Beuadé baldatun thaibatun wa rabbun ghafur. Nak meuandai kata teudong huköm lagèe bak masa Rasulullah. Lagèe bak masa Saidina Umar, kok mangat udép geutanyoe. Beutôi Teungku mangat bak watèe nyan. Tapi ureueng nyang na bak watèe nyan, beuingat teuk, bak masa Rasulullah, göt nanggroe. Tapi, bak watèe nyan kok jai Abu. Na Abu Bakar, na Abu Lahab, geutanyoe Abu teuh. Bèk hawa, keu lheueh buet di hawa geutanyoe jeuet keu Abu Lahab, hawa udép bak masa Nabi. Hawa teubeudép bak masa Saidina Umar. Lagak masa Saidina Umar. Tapi bak masa Saidina Umar nyan, na Abu Lahab uboi. Na Abu Lu'lu nyan. Ha, nyang cukup milanya buet. Geutanyoe horot. Uroe nyoe na ureueng beugak geupeursiapkan droe jeuet keu teuntra Imam Mahdi. Göt Teungku, meuawai geurumpok lé Imam Mahdi. Teuma mi gadôh tajép-jép kupi nyoe, ka awai teumé tajeuet. Seumayang tan sapeue hai deh. Keu lheueh buet ka sajan jih, naudzubillah min dzalik, hana payah teuhawa dia tanya. Nah, tameudoa bak Allah Taala beuseulamat iman. Cara na bak Allah. Ibadat beuna, akai bèk brok, ya beuet beutatép. Sabab deungon nyan ngon tabeuteut, lheueh seuleusai nyan mandum, ka bèrèh, ka gadôh bangké-bangké jut majut, watèe nyan Imam Mahdi sakét, neupeugah. Nyoe dalam kitab nyoe neupeugah, jadi seujarah jih ka leungkap. Boh ka biya nyan pat geuteupeue lé teungku karang kitab nyan trok bak sakét Imam Mahdi geuteupeue. Tapi keu tanyoe teungku karang kitab nyoe santeun pikeran ngon Abu tanyoe. Ha, nyan ka lheueh geupareksa hadih deungon. Ha, sabab nyoe kan berdasarkan ata nyang geupeugah lé Nabi jameun, geutanyong lé sahabat. Ha, sahabat nyan neupeugah cerita yang sebenarnya sampai trok bak beliau, andai kata hana kitab nyang na dalam dunia nyoe nyang neukeubah lé ulama, itu sapeue dan debu. Meukiblat seumayang hana teudoho. Ha, watèe neupeugah ata nyang mendetil, nyan igat nyan kan geukarang, kan meunoe kan meudeh, berdasarkan kisah. Meunyoe takalon leungkap, meusawa ureueng peugah. Dan keuyeue kan ureueng ahli sunnah wal jamaah nyang ileumèe nyang ku trok meusambong ileumèe. Untuk teukeudi tanyoe, ha, nyang na inoe ya Aceh. Ha, untuk teukeudi nyang jameun kah? Ha, tapeugah seujarah Aceh biu untuk jameun. Ha, inoe ya Aceh na gurèe ya. Meunyoe inoe Banda Aceh nyoe, ha, seubahagian meunyoe awai that bak masa Abu Syik Tanoh Abèe teududoe ka antara laén Abu Syik Krueng Kali. Abu Syik Krueng Kali nyan pat gabeuet lé. Di antara teumpat neubeuet Abu Syik Krueng Kali, di Gampông Aceh, Kedah. Di Kedah Malaya, di Malaysia na saboh daerah, wilayah Kedah. Di wilayah Kedah nyan na saboh kecamatan nan Yan. Kecamatan Yan, meunyoe bahasa tanyoe kecamatan. Ataupun na wilayah. Wilayah Yan, dalam wilayah Yan nyan, na saboh gampông nyang geuboh nan Gampông Aceh. Pajan na Gampông Aceh, pakon nan Gampông Aceh? Karena inan ureueng Aceh mandum duek. Thon pajan nyan biya? Thon 1880. Kai 1980. Nyang 1980 ka lahé lôn. Hai ka toe-toe lahé pih. 1000 thon nyang ka likot. Ka gohlom lahé lôn, 1880, kai 19. Nyang peudong gampông nyan ureueng Aceh. Nan geuh nyan Teungku Muhammad Irsyad. Haji Muhammad Irsyad. Pane ureueng nyan? Ureueng Pidie, awak Kuman Tanjong. Geuh nyan ureueng Kuman Tanjong, gampông geuh nyan di Kuman Tanjong nyan pat. U barôh keudeh daerah Pasi Leubeu. Ha, Pasi Leubeu. Beliau lahé di Aceh, mak ureueng Aceh, nek ureueng, bukan ayah ureueng Aceh. Ha, neubeuet phon bak ayah. Watèe dudoe ka rayeuk, neupeuizin teubiet. Neuteubiet phon dari Aceh, jak haji. Ha, jak peubuet haji, gohlom trok Beulanda. Gohlom na Beulanda i Aceh watée nyan. Watée gobnyan teubiet jak haji gohlom na Beulanda. Lheueh neupeubuet haji na geuwoe lé. Neubeuet idéh Meukah. Bak soe neubeuet? Bak ulama nyang na bak watée nyan. Bak ulama nyang na i Meukah bak watée nyan. Pajan gohlom trok Beulanda keunoe. Nyang ka jeuet nyan seujarah nyan beutatu'oh. Bék nyang na tateupeue tanyoe seujarah ini budi. Padahai mé pih nyan seujarah. Hana muphom urusan pih. Donya tan akhirat han keuneuk buet. Makanya itu nyang teuka gadoh jati diri itu nyan, teuka gadoh, peue kheun, nilai perjuangan ataupun sejarah. Geutanyoe hana keupingin untuk udeb pakriban, ka keumeunan-meunan ju nyoe-nyoe kon, keu? Ka, lé Teungku Muhammad Irsyad, watée ka malém di Meukah, neuwoe u Aceh. Meulimpah teupeh peurasaan, trok u Aceh, rupanya nanggroe Aceh lam prang. Neutreun kapai. Ha, kapai ié watée nyan. Ha, treun kapai. Ha, pat idong peulabohan? Meunyoe bak watée nyan hana tateu'oh jaweueb, teutapi meunyoe ka na bak watée dalam masa peunjajah Beulanda, peulabohan dermaga haji, peulabohan haji watée nyan antara laén di Pulo Rubiah, Sabang. Nyan mita jak u Sabang, mita ék u ateueh Pulo Rubiah nyan. Taseutôt asrama haji, nyan gohlom trok bak asrama haji, na meutuléh, kon Soekarno teuken, Beulanda. Diresmikan, diakui lé Beulanda nyang bahwa nyoe teumpat asrama haji. Hana iphok, hana ipeugadôh. Nyang reuncana pakat peugadôh Sabang watée nyan kan Beulanda. Jepang. Nah, sampai ngon uroe nyoe mantong na talo-talo, aduh, man talo wayeur-wayeur bom, nyang na lam laôt nyang geunom-nom lé ureuëng nyoe. Nah, meurumpok lé beu, kunengan-kunengan nyan. Watée Teungku Muhammad Irsyad, peue inan, wallahu alam. Nyang jelas, gobnyan trok u Aceh reuncana keuneuk seumeubeuet, han jeuet geuseumeubeuet. Karena nanggroe teungoh prang. Ureuëng hana geurumpok peuseulamat peue laén. Budé ka imusu rata sagoe. Keucewa até neuh. Neulakée izin bak ureuëng chik, beudôh neuteubiet treuk lom. Neuteubiet dari Aceh, neupiôh u Malaya, phon geupiôh i Peneng, sabab di Peneng nyan, di Peneng uroe nyoe, Peneng Malaya. Inan Peneng nyan nanggroe binéh laôt. Ureuëng Aceh ka jameun geujak Meukah-Meukah, gamé lada, gamé nyoe, gamé jéh keudroe ngon kapai. Kana ureuëng Aceh geupiôh treuk keunan sabab inan na ureuëng Aceh. Ha, nyang ladôm ureuëng geujak u Kedah. Lé Teungku Chik Muhammad Irsyad geutamong keunan u Kedah. Pangkai gobnyan. Kon geujak Meukah mi Aceh. Turi ngon ureuëng, meusalah, anda mana mikir, anda gak peugah lincah tu deh. Kan gak teuh leumah. Neuseumeubeuet. Nyan inan neumita ngon. Neuseumeubeuet bacut-bacut, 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 neuseumeubeuet. Akhirnya diakui oleh negara, diakui oleh kerajaan. Kerajaan Kedah. Ibilah surat, iresmilah lé kerajaan nyang bahwa nyoe ka ipeusah keu Gampông Barô. Cah treuk, sampai ngon uroe nyoe meunyo tajak u Malaya, na tanoh leubeh bak 12 hektar dalam catatan, nyan 12 hektar nyan inan jameun teudong dayah raya. Nyang beuet inan soe? Meunyo dari Aceh, Abu Chik Krueng Kali. Nyang lôn keuneuk peugah bunoe peue bék hana teuho lé. Ileumèe nyang na meuwét-wét uroe nyoe, teumasok nyang tanyoe peugah malam nyoe. Na po, meusoe ureuëng peutrön. Abu Chik Krueng Kali, na neubuka tabajuh, na neubuka khaluet. Karena Teungku Chik Muhammad Irsyad, beliau juga ahli tarekat. Tarekat Syatariah dan tarekat-tarekat lain. Nyang beuet inan, nyang jak dari Aceh, nyang na dalam sejarah Abu Chik Krueng Kali, Abu Indrapuri, Abu Dilambu, Abu Lambuak, nyang jak dari Banda Aceh. Oleh nyan, meunyo dari Indrapuri, Abu Umar bin Auf. Umar bin Auf, até takheun Auf, nyan awak Arab, Teungku. Hana tadeungoe deh. Utsman bin Auf. Umar bin Auf, Auf nyan kon nan ureuëng inoe, ureuëng idéh. Meunyoe takalon seujarah Aceh keu Islam, treb that ka? Masjid Indrapuri nyan, pajan ka? Masjid phon, masjid tuha. Óh lheueh nyan nyang dari Calang, dari Lamno, na sidroe Teungku Syekh Abdul Jalil. Meunyoe meutuléh inan Teungku Syekh Abdul Jalil Lamno. Abu Indrapuri na dua droe, meunyoe Teungku Umar bin Auf, nyai gobnyan geumeukeuluwarga ju idéh hana neuwoe. Lahé aneuk miet beuet inan lom. Abu Indrapuri dudoe, beudôh woe keunoe, masa DI TI teungoh prang. Karena dudoe konflik ka brat that, lakée idin woe lom bak thot, kuburan geuh di Kedah. Gampông Yan, Gampông Aceh. Ha, nyan meuteukadi tajak meupat seujarah nyan. Artinya, nilai luhur nyang geupeugah ureuëng Aceh jameun hebat, bukan hebat dalam satu masalah, tapi hebat karena menghebatkan agama Allah. Inna dina indallahil Islam. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Ureuëng peuhebat Islam, ureuëng peumanyang Islam, ureuëng nyan manyang keudroe. Lagée bak u manyang, ureuëng ék ateueh bak u, ureuëng ék u nyan manyang keudroe. Camat hawa geuék u muda. Nyan payah mita ku awak ék u, ma teuka geuék u. Ha, meuseu teuka geuék u nyai, ureuëng ék u nyai teubiet geunteut. Ék jak kheun lé ureuëng toh geunteut ateueh ulée camat. Han, sabab peureulée. Manyang ureuëng ék u karena gobnyan memang nyang jeuet geuék. Meunan lah tamsilan cem. Ureuëng peumanyang Islam, ureuëng peumeugah Islam, ureuëng bera Islam. Karena Islam nyoe keuteuntuan Allah, maka ureuëng nyang peuaman Islam geupeuaman ureuëng nyan lé Allah. Artinya aman até, walaupun secara nyata bak kasat mata hana aman kehidupan. Ka neuwoe Teungku Muhammad Irsyad u Aceh. Nyang ka lheueh geupula bak kayée di Mupah Jai, luwah lampôh, ka lheueh tangieng luwah. Neupula lada, pula halia, pula nyoe, pula jih, peubloe. Ha, nyan sira neuseumeubeuet. Meuribée droe awak jak beuet watée nyan. Awak Thailand keunan jak beuet. Ureuëng-ureuëng laén keunan jak beuet. Ha, ureuëng Filipina keunan jak beuet. Meunyoe dari Aceh, nyang rayeuk-rayeuk nyang keu banja ureuëng nyoe bunoe. Neuwoe Teungku Syik Muhammad Irsyad, ubena tanoh gobnyan nyang na di Himalaya, geuwakaf mandum keu agama. Uroe nyoe jeuet keu nama Yayasan Al-Irsyadi. Nah, lôn ka lheueh lôn jak, ka lheueh lôn kalon, dan ureuëng-ureuëng laén ka lheueh geukalon, Yayasan Al-Irsyadi. Inan gampông ureuëng Aceh. Meuwét keunan keu seujarah nyan tanyoe. Teungoh tapeugah, iéleumé nyang na bak geutanyoe inoe Aceh, meusilsilah engko. Meunyoe memang jeulaih sanad dan silsilah. Abu Syik Krueng Kali di antara gurée gobnyan Teungku Syik Muhammad Irsyad. Teungku Syik Muhammad Irsyad pat geubeuet? Idéh di Meukah. Man nyang beuet i Meukah bak watée nyan bak thon nyan. Meunyoe taseutôt trok, óh watée dudoe meuseu seujarah beuet, Abuya neuseumeubeuet inoe Aceh, Abuya Muda Wali. Teunoe woe dari Meukah. Woe dari Meukah, piôh Padang, dari Padang woe lom keunoe. Óh lheueh nyan Abu Samalanga. Ha, Abu Tuha. Abu Tuha Ulée Didi. Abu Ladeuk, Abu Tuha, Abu Awai. Idéh beuet. Mai Abuya teuh gurée geuh, kamoe pat sana sampai trok bak Rasulullah. Trok aneuk manyak mumang baroesa that le pui peugah. Teuh nyang teuh gurée-gurée kah. Hana itu tho droe ju gurée. Hana mupat pat gurée. Meunyoe teukeudi nyang meusilsilah trok bak Ali, trok bak Abu Bakar, meunyoe ka trok bak Ali, ka trok bak Nabi. Meunyoe ka trok bak Nabi, trok bak Jibril. Cuman nyang meulalui-meulalui nyoe, nyan geukheun mazhab. Artinya, berdasarkan pendapat orang yang mengisbatkan, menisbatkan, menetapkan sesuai dengan arahan ketetapan nyang neupeugah lé Rasulullah. Cerita nyang sabawa nyoe nyang peugah-peugah haba saboh macam, dah gurée kah pat ka beuet, gurée kah pat geubeuet, gurée kah pat geubeuet, ka teuseubut ya, beutrok bak Nabi. Nyang bék ka peugah na hadis hana, nyang hana meusoe baca. Tanyong bék dipeubangai lé keuadaan. Dan bék tajak beuet bak Google. Hana seujarah inan, hana mupat. Tabeuet bak Google, Google nyan soe po? Nyan hana kuteupoi droe po. Tah gurée Google budok ah. Hai pakon takheun budok dumpeue na inan. Ha, meuteuk teukeudi taneuk beuet bak Google cara pula campli. Peugah na. Ha, oleh nyang cara peurara kaméng, dipeugah cit. Katanyong cara peurara iték, dipeugah cit. Boh Google na ipeurara iték, ci jaweueb dah. Pat umpung iték meudua boh. Ngat talakée boh iték masin. Ha, masin lusin. Hana. Ka, tariwang bak thot. Imam Mahdi bak watée nyan sakét. Abéh bangké-bangké nyoe imé lé banjir, bak sakét nyan Allah Taala memberi sebab, inan jeuet keu sabab Imam Mahdi woe bak Allah, meuninggai. Watée meuninggai Imam Mahdi, soe seumanoe manyét? Nabi Isa beserta sahabat nyang na bak watée nyan, ureuëng Islam nyang na bak watée nyan. Nabi Isa nyoe, gobnyan peue geujak mé agama barô kon, melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad, artinya risalah Nabi Muhammad. Sigohlom treun Nabi Isa, ka awai geupeutupat masalah lagée thot lé Imam Mahdi. Watée dudoe hana lé Imam Mahdi, neusambong lé Nabi Isa, ata neusambong lé Imam Mahdi. Ha, treun inan neuseumanoe janazah, lheueh seumanoe janazah neupeugafan, ha, neuseumayang, nyang dong imum seumayang manyét Imam Mahdi, Nabi Isa, beserta muslimin, muslimat nyang na bak watée nyan, neuseumiyueb pat di Palestina. Teuma, lheueh nyan neubeudôh Nabi Isa ho neujak. Beudôh Nabi Isa neulakée idin bak ureuëng Palestina, karena udeb ka aman, teunang, ureuëng dalam ibadat, Yahudi nyan hana lé, tinggai inan idong. Ha, Yahudi tinggai inan lagée Yahudi jameun, tapi nyang tinggai ka meuiman, nyang tem meuiman, nyang hana meuiman, ha, ka seulamat jalan. Ha, berarti ka geuintai ju keudeh u kuburan. Lanjut tinggai awaknyan, pengkhianat. Ha, brok that Yahudi nyan si penjajah. Tinggai Palestina jameun, karena hana meupat duek, geubi duek teuh, dudoe ka ipeugah gampông jih. Mangka cukup budok akai lagée Jepang pula labu. Geupeugah lé ureuëng tuha lé, na ipula labu Jepang lé ho. Nyan keu istilah ureuëng jameun. Pokok jih hôi ngon pucôk labu, inan lampôh jih. Penjajah jih nyan. Wajéb talawan, walaupun dengan doa, paling kurang tanamkan kebencian. Wajéb tanam kebencian. Musoh Allah, kafé jih. Kheun kafé keu kafé neupeugah lé Abu Tu Blang Blah deh, sunnatullah. Jak kheun keu kafé non muslim, nyan kon sunnatullah. Kheun kafé keu kafé geubri pahala. Kheun keu kafé non muslim, hana sapeue na. Ha, kafé ju. Sabai kafé nyan pih dudoe ya peugah, bèk ka kheun ka wakée ka kafé, ha, meuri brok that wakée. Ha, ka kheun non muslim dah. Ha. Dudoe ka geubeudôh ureuëng, peugah peraturan kheun non muslim, keh aku kheun non muslim, teutap kafé. Pakon meuhan ka payah tabalek qul ya ayyuhal kafirun, payah takheun qul ya ayyuhan non muslim. Ka balek ayat. Ha, ka kon ya, nyang ka kon. Ha, nyang kon kon cit, nyang nyoe nyoe cit. Ka. Nyan bèk tapike teuka kupeugah meunoe lôn teroris. Ha, ina peugah bianya radikal that pulan lah, pulin lah. Ija hana musyawarah bak atah hana geuyue. Ha, masalah jih nyan ureuëng kafé, hana geuyue poh, ka kheun kafé keu kafé. Kheun mantong. Nyang geuyue meupeugah, nyang geuyue muprang ngon kafé. Nyang memang jih nyan geuanggap harbi. Arti kafé harbi liar. Dia tidak punya keyakinan sama sekali. Ha, membenci, menanamkan kebencian kepada Islam. Teuma meunyoe teukeudi kafé jih nyang kafé bayeue paja, ka lheueh na dalam hadis, ka lheueh na dalam tanggongan Nabi jameun. Geukheun kafé zimmi. Ha, geukheun kafé zimmi, nyang kafé zimmi kan, iji tinggai lam nanggroe Islam, seumayang hana. Pajak bayeue. Ha, meuseu teukeudi lé ureuëng Islam, geumita raseuki inoe nanggroe Islam, geuseumayang hana, nyan rahsia nyan. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam, bak seumayang lima watée. Ureuëng na seumayang, kafé. Kafé na seumayang. Mana ureuëng Islam na seumayang? Geupeuhi droe keu awaknyan. Nyang keujeuet Nabi geupeugah, ureuëng hana seumayang, nyan sama. Peue nan hana beda, kan sama. Ureuëng hana seumayang, ureuëng Islam nyang hana seumayang, sama. Hana beda ngon awak kafé jih. Na ureuëng Islam di trok watée leuhô kan na alasan, trok watée asa na alasan. Tapeugah ka peue lé? Adoe ka peugah-peugah droe kafé zimmi.